криво мне много. Так что я тебе наколю, Дани. Буквально. Кад смо се попишали по людьми, кои се нас подошали. Я се нисам попишал ни по чему. Ти си сам попишала по самой себе. Ako sam od sada neće da ti govorim šta treba da radiš i kako treba se ponašaš. Očigledno, ti misliš da je to površno razmišljenje moje. To što ti se, ja ne znam kako ti osjećaš, ne uđu u tvoju glavu, tvoje srce. Ne znam kako ti osjećaš. Nažal. Boli ih kurac, oni priđu, piću slabo, šta pa piću. Bolnice, imam žurku, ono, brate. Boli me kura, da li ću popiti jedno pivo, neću, brate, da što sam slušao muziku, se zjebam.